بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 292-нчи гьадис. Гьадис бизге англатажакъ. Уьйню еси, ожакъны еси эр гиши тюгюлмю къарайгъан? Тек къатун гиши. Балики, бир-бир къатун гишилер бола. Атасы бай, яда оьзюню бир бизнеси болгъан, бажарывлу, акъчасы бар. Шо къатун гиши яшларына къарап, эрини ожагъын оьзю сакълап къоймагъа яраймы? Сакъласа не бола? Зувап боламы? Шону да сорайгъанлар бола. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله. Умму Саламат айта: мен айтдым дей, гьей Аллагьны элчиси, هل لي أجر في بني أبي سلمة أن أنفق عليهم؟ Шу Умму Саламат чы бу, Саламатны анасы. Баягъы Аби Саламатны яшларына къарасам, магъа зувап боламы дей. أن أنفق عليهم ولست بتاركتهم هكذا. Мен шоланы булай бошуна къойма сюймеймен. وهكذا, ондан, мундан излей туруп ишлер бар чы. إنما هم بني, олар да мени уланым чы дей. فقال, айтгъан: نعم، لك أجر ما أنفقت عليهم. Сагъа зувап бола деген. Шолагъа этген садагъанга зувап бола деген. Ай, гёресен, сени яшларынг буса да, эрингни яшларына садагъа этсенг, сагъа зувап бола. Янгыз борчунг да дюр сени о бир якъдан. Эр гишиники. Амма ананики борч тюгюл чю яшлагъа харжламагъа. Оьзюню акъчасын сюйсе жыйып, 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 тёп этип, оьзю сюйген затгъа харжлама ихтияры бар. Тек яшларына харжласа, зувап бола деп айта. Нечакъы оьзю булай олагъа садагъа этеген заманда сююп, яшым деп эте чи дагъы. Шу яшым деп этмеклиги, шолагъа языкъсынып этмеклиги Аллагь учунлукъдан чыгъармай. Англашылдымы? Аллагь учунлукъ да бола, булай къардашлыкъ да бола. Дагъы да Саад бин Аби Вакъкъас радияллагьу ангьу айта, 293-нчю гьадисде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في في امرأتك. Сен гьеч садагъа этмессен, то есть этген садагъанг Аллагь учун этген, шогъар барына да зувап бола. Гьатта агьлюнгню, къатынунгну авзуна салып береген ашынг деп айта. Магь деп шулай ашны бёлюп берсенг де, гьатта булай, ондан мурат деп айта, къатынунгну ашатагъан харжынг да, шогъар да зувап бола сагъа. Гьали бир якъдан намус да дюр, тюгюлмю? Эр гиши къатынын сакълама тарыкъ. Сонг борчунг да дюр. Сонг ола, Аллагьу Таала буюргъан, мен негетим агьлюмню гьалал ризкъыдан ашатма сюемен деп, шолай негет де тутсанг юрегинге Аллагь учун деп. Мен шо къатыным, къатыным саялы тюгюл, Аллагь учун. Бар чы кёплер къатынына бир зат да бермейгенлер бар чы. Къатын шу эрини намусун этмей оьзюню. Тюгюлмю? Къатынны кюнюне урлайгъанлар да бар дагъы да. Сен шо тайпадан тюгюлсен, сен Аллагь салгъан бойнунга намусну, борчну кютеген эр гишилерденсен. Шогъар да зувап бола. Амма борчдан артыкъ этип, сююндюрюп дагъы да, тюгюлмю? Сен огъар арив асил ашлар ашатмагъа, сююндюрмеге, артыкъ гийимлер этмеге борч тюгюлсен чи. Тек этип дагъы да шолай болагъан гючюнг бар буса, этсенг, шогъар артыкъ зувап болур. Шолай любой гьалал зат, яхшы негет этсенг, яхшы негет юрегинге гелтирсенг, шо уллу даражалагъа етишдиреген зувап ишге айлана. 294-нчю гьадисде айта: وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة. Эр гиши харжласа оьзюню агьлюсюне харжлайгъан харжын Аллагь учун деп негет этип, шо да садагъадыр деген. Шу юрегинге даим сююндюрмек агьлюнгню Аллагь учун. Башгъа уьйге барып, гьали уьйге барып ашасанг да бола тюгюлмю? Алмукъ чай да, бишлакъ да булан. Тек, я, мен шуну гьали сююндюрме сюемен. Юрю гьали кафеге гелейим, агьлюм. Бир арив ашайыкъ гьали деп, шону сююндюрюп этген садагъанг, шо бир де башгъа тюгюл, артыкъ да дюр башгъа этеген садагъаларынгдан. Неге? Шо садагъа этмек булан эр-къатынны татывлугъу дагъы да бек арта. Къатыны: «Вагь, гёресен, эрим магъа арив внимание бере экен, магъа абур эте экен, менден сююне экен, мени сыйлай экен», — деп, муна шолай сююнмеклик бола. Эр-къатын татывлу болса, яшлар гьакъыллы бола, яшлар татывлу бола. Шолай общество берекет бола. Къардашлыкъда, то есть, юрютген боласан, борчунгну да этген боласан. Хоншунга яхшы болгъан боласан. Къатынынг хоншуланы лап да ювугъу сагъа. Дюр чю, хоншугъа яхшы болмакъ деп тура динибизде. Лап да ювукъ хоншу сагъа кимдир? Биринчилей, сени къатынынг. Башлап огъар яхшы бол. Ата-ананга яхшы бол, яшларынга, шо кепде, ювукъдан ювукъ. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.